Kumríksudung silok sé anuné video sopé lokora nolu airupé ayanam Jarsama channel so ngo Jugeswar Sintipé. Ngolukké opín aralokké opan ao émnam Jotindro Pait émnam aoko. Bojérungko ngoluk régam aralokké ngasodém ngolu social media do kaikda aru ngasod kídém bottarune migom aru ngolukké régam arado léngkanna duda gédé ngasod kídém léngkanna do sékoi sékoi aimapé méla sékoi sékoi aimapé comment anna émna bím aima ménamko si ngolu kaikdo. Édé ao dé silo sé Silapathar town araso town lotta solo bí sémpé JRJ Brothers émna sé fast food dukan ako bojérungko dítak ikabong sé arasolo bí sé business mila sé régam arasok ainé aminém sin langkapé gídung JRJ Brothers aru édémépé ngok kérasolo Jotindro Pait kai bí dung, édémpina bíkkelo ngolu agomém lukosukapé gídung, édémpina kaiké ngo sé JRJ Brothers solo gípé émna métíla dungai, émpigéla airé pamapín dungai, odokké ngok kérasolo Juga kai bí si dung. Kai kapilai JRJ Brothers émna nokké fast food dukan sé minto na amin ném ngolu kinmeru. Appíngém kumríksudung. Kumríksudung, ngolu kumríksudung. Odokké JRJ Brothers émnam minnam dé ngolukké ajoné ngolukké aum kai. Édéko ngolukké একে পৰিয়ালৰ পৰা আছিলে ngolukké. Ainé doying. Odokké J মানে যতীন, Juga হ'ব পাৰে। Kintu bí mane last dolo eta. Kapila émílo main villain dé. Main mane gunda dé mane last dolo lenda. Gunda dé mane. সেইটো কাৰণে যতীন, ৰাজা, যুগা। Aru Juga hoise ngolukké main villain. Jot niki mane chowmein dé momo dé pirmik pirsikla ekdom mane yonmuk yonsikla pura chutney patni. Nijjam gekula moda sin. Nijjam ke gai gasa likdan na bonai kede. Ngolukké Juga. Aru Juga bí bahut kosto kore. Aru Juga company ajileke mane ngo kagisin ma baru. Débolo J mane Jotin, R mane Raja. Raja, aru J mane Juga. Juga. Aru ami mane aipé tatpokang mane JRJ Brothers. সেইটো কাৰণে আমি এইটো ৰাখিলোঁ। আৰু যি কি নহওক, সবচে বেছি ইয়াত পইচা পোৱাটো যোগানন্দ হয়। Kapé émílo bulum ngo dorpílama. যোগানন্দৰ নিচিনা এজন cook, chef, cook বুলি নহয় মানে দেই, এজন chef, skill থকা মানুহ এজন। Mane ngo dorpílama কেতিয়াও। Kapé émílo bíkké dormohangai komse kom, bottoné restaurant duda bíkké 30,000, 35,000 bíkké duda dormohangai. এই এজন মানে গভৰ্ণমেণ্ট চাকৰিয়ালৰ নিচিনাকে তাতোধিক এটা দৰমহা। সেইটো কাৰণে মই বোলো dorpílama, সেইটো কাৰণে মই ভাবিলো কি মানে যিমান আমি মান্থলি আৰ্নিং কৰে, এই আৰ্নিঙৰ পৰা কমচে কম মানে পাৰ্চেণ্টেজ Kapé émílo কষ্টও কৰে আৰু ডেইলি মানে খালি জাষ্ট ngolukké okkon émílo ngolu just নাম এটাহে আছে ইয়াত। সেইটো কাৰণে ngolukké Yogananda ইয়াৰ কিবা আৰু ক'ব গ'লে দেই। Aru kai ajok lupote, nok sé ager sé, no okolo ikisukan aru sé ngolukké Silapathar Dhemaji tani kírí sé, nom aya dun aya ma nolu aru ajok lupote. Nokké Mising agom na ayalai du, nokai. JRJ Brothers যেতিয়াৰ পৰা অপেনিং কৰিছিলো, তাৰ পৰা এতিয়ালৈকে চলি আছে, এতিয়ালৈকে ngolu ai. Sapai sabi émílo 6 bosor ko ba ngolukké running choli. Ainé ager. Ngolukké ক'বলৈ গ'লে মানে ngo prothom pé ikisuka bíkké mane Guwahati ko mane main pé agom dém luyekumílo. Ajoné goglíkla gítakai arembati bai doko. Émpinamé goglíkla odo patomang odokké ako plywood factory bokké. Ager factory. Odokké plywood factory bokké ako ajon purnangkula Guwahati ko arembati bangkai engmang. Engmang ko bela, bel ludak do ngoluk kaima purna tatka ko kapé mina iyenam. Ngo abeng kai. Émpinamé bí dukan ké equipment do okkom mixer ram udak je do kamna purna dona asa gerem gerem okko. Émnamela bík agom mote ngo follow kori kene mane eneke success korilu. Mane chef, cook sin mane chef dopé ngo tung kita. Jeneka ngokké dormang Guwahati bokké dodong ngokké 2500. Arembati ba dodong. 2014-15ৰ কথা আছিলে। Odo gíla helper bí kang, helper dokké. Édémpé dorma dé bari bari bonnang ngo 45,000 nopé pangkitung. Mane bojérungko ngasod aralo mane no gíla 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 dé sé mane ikisuto. Kaiké mane okkai kokki bang maito mane. Support kokki. Édé ma lo pantu page. Édé pia tani ludo je Donyi Polo kapon lok tani lokké ngolu agom tatpénamé. Donyi Polo kapon tani lokké ngolu ayang asi ngolu odai mé ngolu lagi tika. Odokké sém kancam kuli dong odokké Mising omangai. College poril lung Silapathar sé, dong arang ara lokké, ba town no modi lokké gini. Édé bulu sin ngoluk JRJ Brothers sém méla, gípéla lagidag émnai, Mising ao kulita, ayap méla dokap gípéla lagidag émnai. Donyi dakgomai ménsukapé. Ei, Mising aoko success hobo lage, aru aguai jabo lage, mane, gela, lobi mela aida kam na. Édé bila so ngo video arang so ludung jen sé Dhemaji, Gogamukh, Silapathar sé ara so édíko tani duji, lékko mang lékko. JRJ Brothers of gítok, lékko mang lékko nok nabel do, tese mokitok ji kapé idakji, aropé ngoluké Mising ao ahum sé ijodang ni ijo mane, nolu comment batpan mitpan siyok, aro supak karadun tani kídé yampo ro kolok manapé so gítobong karo ngo location dém lubidung je nolu Silapathar Adarsh Sikitsa lo dugdana duktuk sumuloi, sé JRJ Brothers ém paye, aro sémé pé kair sela bojérungko ngoluk Mising ao sin, sémé passport dukan ém si idung émdak, aipé, ainé doying, odo arang dolo, kai kapé, amme si idung, bojérungko, aike jommo kanam kapé. Joboka hodai nijoloi tane. Aro kai ngolu gele kekon ke dukan lo kokai regom gídung baru segi dagla dukan. Dak ko dum sara so. Sera ham kabe gemle gala. Kapam ye bulu ampe mirem da. Ngolu opan gídung ba support podo. Ampila opan am ngolu mirem pomlai, ampe ludung jen so porila duna takam ngoluké buro burmang opíye. Sé Gudak arang solo gílen toka sé koi apin donu mang ei sé Gudak solo. Sé center solo, saram nulu tingkabo gídage to leko sarban liktoka, sé JRJ Brothers ope. Sa, aipé.